Azordi, nou pe atard nou lor lalis nwar de Linion Eropeenn dan nou lemision Economic Focus. Un malheur n'arrive jamais seul. Se enn proverb franse ki tradir bien seki lesekter finansie morisien inn viv lane dernier. Moris ti anrezistre bann premie ka de kontaminasion a la COVID-19 an mars de lane dernier. Sa mem mwa, le gouvernman ti pran desizion pou ferm frontier. Avan sa, an fevriye 2020, Group d'Action Financière, le GAFI ou FATF an angle, enn lorganizasion ki existe depi 1989 e ki lit kont blansiman darzan ek finansman di terorism, an edan a protez lintegrite sistem finansie internasional, ti inklir Moris lor so lalis griz. Alepok, GAFI ti evalie ki rezim pou lit kont blansiman darzan ek finansman teroris a Moris ti ena enn bann mankman. Moris inn bizin adres bann problem ki GAFI ti souleve atraver amannman de bann lalwa, bann sipervizion dirize par la Financial Services Commission, me osi bann formasion destine a bann akter servis finansie. Rezilta, le GAFI inn tir Moris lor so lalis griz le 21 oktob 2021. Me Moris ti egalman lor de lot lalis ki koz ditor a sekter finansie lokal. Langleter, ki nepli dan Linion Eropeenn, ti ena so prop lalis ki apel High Risk Countries. Le 2 novam 2021, le Rwayom Ini inn emet enn nouvo lalis akot Moris nepli lor la. Se garanti ki bann otorite britanik ti donn gouvernman Moris, setadir Moris pou et anleve de zot lalis dimoman ki li sorti lor lalis GAFI. Me ziridiksion morisienn pa ankor konpletman sorti dafer. Moris ofisielman inskri lor lalis nwar de Linion Eropeenn depi le 1 oktob 2020. Linion Eropeenn baz li lor lalis GAFI pou etablir so lalis nwar. Bann otorite morisien finn gagn lasirans ki Moris pou sorti lor lalis nwar Linion Eropeenn kan li kit lalis griz GAFI. Me sa sorti la pou fer an fonksion bann prosedir ki dir anviron 6 semenn. E bann demars pou sorti lor lalis nwar finn zisteman deza antame. Lanbasader de Linion Eropeenn a Moris, Vincent Degert, ki explike ki sa dele de 6 semenn anviron la, se letan ki bizin pou ki Linion Eropeenn adopte enn nouvo akt legal pou met azour so lalis e li inklir egalman bann laspe ziridik. Si nou baz nou lor sa dele la, setadir 6 semenn apartir le 21 oktob, nou ariv ver lafin novam. Lesekter finansie pe atann lanons de Linion Eropeenn avek inpasians. Avredir, sa sitiasion la inn afekte limaz Moris. Mem si sekter offshore ek global business inn montre zot rezilians pandan lapandemi, lalis nwar inn ena enn bann reperkision lor Moris. Ena investiser etranze inn prefer al investi ayer, dan pei ki pa lor lalis griz GAFI e ki pa lor lalis nwar de Linion Eropeenn. Ena lezot ki pe atann kan Moris nepli lor lalis nwar pou repran zot bann tranzaksion avek nou pei. Bann profesionel sekter finansie dir ki depi lane dernier, li mem inpe pli difisil pou atir bann nouvo investiser. Lesekter banker inn osi sibir lefe negatif de prezans Moris lor lalis nwar. Bann labank korespondan aletranze fer plis atansion kan zot fer tranzaksion avek bann labank morisienn. Kan ladesizion pou anonse, li pou sertennman enn bonn nouvel non selman pou sekter finansie, me osi pou lepei dan so lansam. Parski sekter finansie, li anplway plis ki 15 000 travayer ek li kontribie a 13 % de nou prodwi interyer brit. Me travay pa aret la, enn fwa ki Moris pou nepli lor sa trwa lalis la. GAFI inn dayer soulign linportans de kontign res sir nou gard. Bann kriminel finansie evolie e esey trouv nouvo fason pou kontourn bann lalwa anplas. Se pou sa ki bann regilater kouma FSC ou Labank Moris, bann law enforcement agencies kouma l'ICAC ou FIU, lapolis e bann operater sa sekter la bizin mintenir lavizilans e revel tou tranzaksion ki sispe. Blansiman kas pa konsern zis sekter finansie, me lezot sekter kouma bizoutri, imobilie ou ankor gambling. Formasion osi ena enn rol inportan dan sa lalit la. Dayer, bann exper de Linion Eropeenn ti propoz bann formasion lasemenn dernier a Moris. Marcus Pleyer, prezidan GAFI, ti fer resortir ki Moris inn kit lalis griz gras a travay asidi ek determinasion bann otorite ki'nn rekonet ki ti bizin fer bann sanzman pou amelior sistem dan lalit kont blansiman larzan ek finansman teroris a Moris. Lepei pe travers azordi bann moman difisil avek lapandemi. Apre reouvertir frontier le 1er oktob, ki'nn fer dibien sekter tourism, lesekter finansie pe permet li osi atann enn bonn nouvel. Enn nouvel ki zot espere pou tonbe rapidman.